Non na damdam uh hia sia? Damdam uh hei, Pasian hehpihna tawh. Ka min pu le Saya Thual Suan Pau maw, hi na Elijah Pau. Ci dom maw. Ta li nei na. Ta ka zi tawh tu laitak maw. Tawh ko teng innkuan khat in ah ka om lap, ka om laitak uh hi maw. Ka sepna bel Use tung yakwat Yuzana Uyen Myudaw Dagon Seikan Yangon hin cin maw. Market ni mission ci hi na. 2021 February kha a kipankhia hi na. Tua biakinn a kikhak teh tua Use tung veng tengah bangci dia ka omna uh ah kikhop veng thunget ciangciang lem lo hi teh tua pan a lawmnu in zong ya thum lo te khawng Sunday school khawng naupangte khawng pat ta in tua pan a mission khat hong piang to in ah tua thu ka nget leh Macedonia mission hi khat lungsim hong suak a ciam maw tua tawh. 2021 February kha sungah Macedonia mission bel tua kipankhia. Kawlte vive in ah Kayinta, Kayin le ei a Su Chinte, Tuangpai Chin ci khawng zong khatkhat om. Miyawng zatkuat, Miyawng veng, kei pen Kawl zatkuat a om ka ciah sawtnate ka lungsim khat ah veng le pam teng kei hum mission dan in ah kipan khia dih ning. Biakinn la kikhak tai ciang a, koima kikhop ciang a, bang hun a biakinn kihong ding kithei nawn lo, ahih Covid te maw ka lungsim khat ah. Ahi thei a bangbang le hi teh pat ta ning, thumsa zong khat le nih om. A thum nai lo, thei ding zong tampi om ahih teh. Kawlte pa le Nigeria, ta chet te ta puan a cih dan, mede kei thei dan a na. Puan, puan na. In sem ka limlim ni. Ci hi maw tua pen a koi mah a kizom ci zong hi tuan lo. Tua mah tuan kizom ci hi lo ko i hum mission. Innkuan i mission a. Innkuan i mandang, beh mandang tawh kipankhia maw. Ine awl liang a i hi uh a amau kikhop dih teh, hong awlmawh lo hun tam mahmah in ah. Tua bel, mihing hi na tua khat veve kikhansa mahmah in maw. Na bel khat veve lamet lopi, tuni tak, tuni buang bel khat zong kikhawm ken ci ci khat veve pi bo, upmawh lopi khawng dimek thei in maw. Nuam mahmah in ah, Topa hi mi hong paina pen kei sep hi kei ei maw taw. Zuau man hi kei, kei hoih man hong pai hi kei in ah. Ka thungetnate Topa nang dawng in ah. Aw, mi pen a lungsim lawng a maw te. Kei taktak in ci, kikhawm ding, ei innkuan bek in te i ci khawng te pi bo. Hong tung lilian ding, inn sung hong dim thei ci khawng maw. Tua bang hun a kingaina, Pasian nasepna hi ei ciam mete. A thang dimsak in i lungnuam in a, i nasepna zong, aw, hi pen sep ta kei maw taw, Topa hong sawl hi ei. Cia tha dim in maw taw i lung dam ci nei maw. A cil in bel lawmnu in a lai ngiat Kawlte thum lo maw. Cia Sunday school dan hong suak to ven maw. Sunday school te kikhop bawlpih to ven, kikhop bel sun sanga amah nitak lem zaw te cin a kal khat a ni li nitak ta. Service in tua dan a pai toto cin a ni maw. Puan khawng nong huhna tawh lungdam kisa, tu tunga puan nong huhna teuh bang mau lungdam thei lua in maw. Lungdam hong ko tang kikhop khawng hong lawp tuam uh in a. Tua banga gamdang a te i neih theih sunsun uh tawh neihsa tawh nong kihelna hang un a i mission a Kawlte lak a tampi tak mate thi yak mahmah hi. Nungak no khat zan nai 11 dawi lut cin a kitom ngawp in a, amah a veng a pam ten a cih nang cin tua ka yente nungak khat hong sam in a tua nai khat khawng thu kingasak leh dam suak e, tu dong dam suak ci bang maw. Tua bang nan ka mission sepna inn pen kikhopna a lem zaw deuh na ding Pasian gam a ding in a, thanem het lo a singlamteh bua lawp tak a maw taw gospel gen zawh den nang maw taw tua.